Camera nomor nu camera nomor nu camera nomor nu camera nomor nu Kapang ni tahukte buksong lamsuku jotonono tini ni update hingga hingke Kawasaki kalaya noroko jogon nugui mankana bini channel ni mung bo ani friend no bo swkango moholaya ni din ni horo markeno suprak jaka bujaka drugs chanai rok bai bong ni parani borok ni para o koyekjona faltu batpar cherei rok tongo je drugs use khai tongnai rok parani manikhuni rok khogo hingka hingke obono no borok naisomboi borok ni koyekjon friend milioi thangmani romna hinui phiaba borok no parani luku rok support khaiyani bagui video khaitani acherai rok no birude bo ajaga o acherai rok drugs chanai rok bai mar kheno kadului suprak jaka norok na video phunukno muchungfano phunugui maya bo kichatia rok bukhana haifano bono bisi suprak jakani samani khanao gangke khapangni takti buksong norok na ang video phunuk maya norok o jaga kisa kisa clip naini nu pokora tam to amon nagen to no Hey, not no balance. wale Bo better कैसे फलता मालूम ठीक है पुलिस Sipa, ni nong better deh. हां नोंग बेटर दे हां नोंग बेटर दे pokora tam to amon nagen to chung Masih pang lui wa. nagar kola sa wala je mana mo kame hai to man kame re Hai dan mus khaya.